Aji yate Isor pra ama khan sob dunia te janam hoi kena jinda thaka manu khan sob logot Isor dhanyabad di ase. Aro aji moi apuni khan logot etu video share kuribole mon ase. Kile mane koile ajikali dunia bishi bia hoi jaise, bimar kisam kisam ahi thake, aro etia corona virus laga bimar ahia ami khan laga jaga te punchi jaise. Etu pra dawai nai, aro doctor loge jabo, aro pharmacy te ki dawai kini kena khabo, aro etia dunia te dawai nai, ki kuribo, enika ama khan mon bishi bikhai thake, mon dukh kuri thake, aro etu laga opor te mon bishi panic kurina muri jaile enika thake. Hoile bi Isor laga opor te ase manu ekta toh. Etu pra ama khan Isor loga thik pra ami ke bachai dibi de enika kurina thakibo. Etu hi nohoi kena aro doctor nohoi ami, hoile bi ami nijor laga life te ki experience hoise, etu ami ekta apuni khan ke koi di ase. Kile mane ama khan nijor laga life te, nijor laga body nimite precaution kuribole toh moi khan bishi lagi ase. Kile mane ami khan precaution nathakishe koile, ama khan ene andas prai thakishe koile, bimar bi lagibole eku thikana nai. Etu pra ama khan pra ki hoile hobo nijor laga life te. Etu amar toh 2-3 years back pra etu laga dawai toh moi nijor ghor te ene organic ama khan nijor ghor te thaka, bagan te thaka pra use kuri thake. Aro ketia amar laga gola te sore throat hobo, nak te bon hobo, aro sneezing hobo, khasi kuribo, aro olop bukhar ahibo, enika hoile etu laga dawai ama khan bagan te ghor te ase, etu use kore. Etu pra moi etia dikhai ase, etu lembu use kuribo, aro etu tulsi leaves ase, aro etu ginger ase, aro etu lotion ase, aro etu ama khan pra koi black pepper koi, aro etu cloves koi, etu logot long koi, aro etu nimok ase, black pepper, aro eni nimok tu ama khan ghor te ki khai etu bi use kuribo pare, aro etu turmeric ase, etu haldi, aro yate tea leaves ase, etu kinika kinika halibo moi olop dikhabo de apuni khan ke de. Etu tulsi leaves tu enika chutu chutu kurina katibo, aro etu piche te nimok tu bishi nahalibo, olop punch ekta enika hat pra halibo, aro etu piche te haldi, turmeric leaves tu olop etu enika spoon chutu ekta enika halibo. Etu piche te tea leaves ase, tea leaves tu bi olop enikai halibo he, bishi nahalibo, khali color nimite je etu halibo. Aro etu piche te etu lembu ase, lembu etu enika katibo, etu enika katibo, sob tu dhulai kene moi rakha ase ready pra. Enika chutu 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 kati kena etu yate enika hali dibo. Aro etu lotion tu enikai dhulai kena rakha ase ami. Smash enika kuribo. Aro ginger ase, ginger bi enika smash kuribo. Easy, dhulai kena ase sob. Aro yate black pepper ase, kol muri koi, Hindi khan pra kol muri, English pra black pepper koi de, etu loga kol moris. So, etu kol moris tu black pepper tu etu halibo, aro cloves, cloves tu long koi na, ama khan cloves tu bi enikai smash kuribo. So, enika kuri na, sob tu enika kuri na, pani tu apuni khan ghor manu kiman ase, pani tu gorom kuri na rakhi thakibo. Etu ghor manu panch jon hoile, char jon hoile, dui jon hoile, tin jon hoile, enika hali kena one, two, ami khan char jon ase, three, four, Aro olop boil nimite extra five. Enika kurina boil kuribo. Moi kenika boil kuribo, etu dikhai dibo. But you just close that. Etu enika boil kuri thakibo. Etu sai thakibo. Enika boil kura time te, enika boil kuri, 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 kuri thaki kena, etu pra tar laga steam ulabo, gas ulabo, paka time te etu laga steam toh ama khan enika bi halibo he mok te, aro nak te bi enika kuri thaki, tini hoile ama khan sas ulabo napara, nohoile nak te gas singan ula, aro throat te ama khan sas kuribo napara, nohoile khasi kura throat te eni bishi bikhai thaka sob tu etu pra eni harai de. Parile etu khan lagi kena thakile bimar manu tu dui bar, tin bar khaile bi etu pra aram hoi jai. Ami ke kile mane 110% ami tu etu pra bishi bhal hoise. Aro amar laga ghor manu tu dawai bi eku nicholai kena khali etu laga sordi bimar ahise koile etu use kore. Aro bishi matha bikha stop kuribo napare, bishi bikhai enika koile paracetamol ekta khabo. Etu bi bishi khabo kam nai. Aro kile ama khan eman khao te tuk kurina bishi medicine bi bhal lage, bimar alag alag nimite hoile bi sordi chutu matu ekta nimite tu etu precaution nimite etu bishi bhal ase kurina moi janai di ase de. To apuni khan parile eni daily ekta ekta glass khaile bi eni moi bhal hobo, sob nimite, bhai kokai khan nimite bhal hobo kurina janai di ase. Aro apuni khan jodi etu follow kurile ama khan nimite bishi bhal ase. Hoi, doctor, nurse khan pra, scientist khan pra ama khan sanitize kuribole ki ki kuribo lage, etu bi sob ama khan kuribo lage. Hoile bi khao nimite, precaution nimite to etu bishi best ase de koina moi to moi laga life te experience hua karone, aro etu amar laga ghor manu khan bi ghor bhitor te, family bhitor te bimar hua time te etu use kura karone, moi etu experience hua karone, bhai kokai friends khan loga Isor morom pra etu sob bhal hoi dibole mon ase, etu pra moi laga experience ekta share kuri ase de. Thank you.